Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн халкъан яздархо Сулаев Мухьаммад вина 1920-чу шеран гурахь Хьалха-Мартан кӀоштара ГӀойтӀахь, Совдегар Абу доьзалехь. Шен 8 шо кхаччалц винчу юьрта хьалакхиъна Мухьаммад. 1928-чу шарахь церан доьзал Соьлжа-ГӀала дӀабахара кхелхина. Мухьаммадан да Абу гӀеххьа таро йолуш совдегар хилла. Нохчийчохь Баку-гӀалахь дӀакхехьна цо шен гӀуллакхаш. Цундела Баку-гӀалахь еххана йоккхуш хилла СулаевгӀар. 1941-чу шарахь Азербайджанан лоьрийн институт чекхъяьккхина вара Сулаев Мухьаммад. Оцу хенахь дуьйна схьа лоьралла а, яздархочун болх а цхьаьна дӀакхехьира цо. Ткъа яздан волавелла хилла Сулаев Мухьаммад шен 85 шо долуш дуьйна. Бакухь лоьрийн институт чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Нохчийчу цӀа веана Сулаев Мухьаммад. Сийлахь боккха даймехкан тӀом болабелча, цо тӀеман лазартнехь болх бина, чевнаш йинчу тӀемалошна дарба лелош. Вайнах даймахка берзинчул тӀаьхьа дуккха а къахьегна цо дарбан хӀусамашкахь. Иштта боккхачу айамца болх бина Сулаевс исбаьхьаллин литературехь а. Сулаев Мухьаммадан дуьххьарлера стихаш араеллина «Ленинан некъ», «Ленинхо» газетийн агӀонаш тӀехь а, журналаш тӀехь а. Адамаллин тема Сулаев Мухьаммадан поэзехь а, прозехь а коьртачарах ю. «Адамалла» цӀе йолуш книга араяьлла цуьнан. И цӀе автора ларамазца тиллина книгина. Цу тӀера дукха йолу произведенеш нохчийн къоман гӀиллакх-оьздангаллина лерина ю. Къинхетам, стогалла, доттагӀалла, безам, хьошалла, ненан беркат, адамийн лерам, собар. Оцу къоман синмехаллин ойла йо поэт. 1992-чу шеран аьхка Соьлжа-ГӀалахь цӀеххьана кхелхира Сулаев Мухьаммад. Тахана оха йовзуьйту шуна яздархочун «Ялахь орцах», «Адамалла», «ЙоӀӀий, зезаггий», «Сох муха эр дара адам», «ХӀун ницкъ бу» цӀераш йолу байташ. Сулаев Мухьаммад. «ЙоӀӀий, зезаггий». ХӀун ницкъ бу алахь, органа йистехь хьалагӀертачу цу зезага ахь? Хаьа суна, гӀаттахь мох жимма а чехка, бӀаьрг тоххалц суьрга дуьсур дац цунах. ХӀетте а дӀора, кӀудал белшах тесна, мел ас дехар соьца са ца луш, яьлла яхна йоӀ цо шен нур тӀехецна. Шега хьежа саций суна гуш. ХӀун дуьйцу те оцу шиммо хӀинца, соьх доьлу те кӀай чоьш а са гина, я сан бала боцуш дагардийца дисна, вовшех хьаьгна, вовшийн девзина? ХӀун гергарло ду те къайлаха церан, маца дуьйна и схьадогӀуш ду? Хууш дац и, амма массо а хенахь хазалла хазалле гӀерташ ю. Адамалла. Вай ломахь дастаме лерина хьаша, нагахь цкъа хӀума ша йиъначул тӀаьхьа, и велахь юха а тӀеийзош кхача, там даа шуьн тӀера ваьллашехь вуха. Вай дайша дукха луьш лерина къонах, нагахь цхьа къамел ша динашехь пхьоьханахь, бистхила кхиазнаш боллушехь гонах, юха а цӀеххьашха цо шена дош дехахь. Нисса цкъа топ тоьхна цо экха дожадарх, хӀетте а иччархо стешха ма лерина, Ӏуьллучу экханна шолгӀа а топ тухахь, кхерарна цо шена цхьаъ дарна тӀаьххьана. Вай юьртахь бере а, хатӀ доцуш хетта, Ӏодика цкъа йина ваьллашехь говра, воьссинехь нах болчохь юха и лаьтта, схьаэца лаьттара шен доьжна йовлакх. Амма вай девллачу яхь йолчу лаьмнашкахь бехказа ишттанаш битина а боху, нагахь шайн некъашкахь цара дӀалелийнехь, гӀиллакхаш вайнехан ламаст ца догӀу. Дастаме цкъа а ца лерина хьаша, вуьззинчехь шозлагӀа а шуьне и хаарх, нагахь шел тӀаьхьа чу веана хьаша, юучух кхетийта и цуьнца охьахаахь. Вай дайшна дукха луьш ца хетта къонах, нагахь цхьа къамел ша диннашехь пхьоьханахь, шолгӀа дош собаре дӀасахьаьжна гонах, тхьамдина баркалла ала цо дехнехь. Иччархо стеш хаа ца хетта ломахь, нагахь цкъа топ тоьхна дожийначу экханна цӀеххьашха хьажийна шолгӀа топ тохарх, цо хьоьгу лен бала бац ма лаарна. Вай юьртахь берий а хатӀ доцуш ца хетта, Ӏодика цкъа йина хиънашехь говра, воссарх и юха а говрара лаьтта, охьайоьжна къеначун Ӏаса дӀакховдо. Вай нана лаьмнашкахь вайнаха уггар лакхара лерина собар, стогалла, делахь а, царел а лакхара гуттар вайнаха ма лору бакъ адамалла. Сулаев Мухьаммад. Ялахь орцах. Бузачу малхца дарий бос эцна, малхбузе йогийца стигалах цӀе яьлла, оьздачу безамца даг чу нур хецна, хьан амат догийца малхах схьадаьлла. Маьлххоз чу керчи, буьйса тӀе йоьхуш, дуьненна тӀе хаьрций стигалана бога, эзарне седаршка гӀо эрна доьхуш, дог хьоьга сатуьйсуш цӀе яьлла догу. Кхоьллина хилла со цу цӀергахь вага, хьан амат сайн даг чохь сайн сих со валлалц, ткъа тарлац цу цӀарах со хьалха вала, сан дегӀан мерза цӀе хьан дегӀах яллалц. Мичча со водахь а, хьо лоьху бӀаьрца, хьох терниг яйча а, дагна там кхочуш, ларамза соьца со хьо евзачаьрца, хьо цара хьахорий къайлаха дог дохуш. Лоьхуш со дӀасахьежарх, гӀо дан стаг воцуш, безам цӀаро со меллаша морцу, и цӀе ю хьоьга бен яйалур йоцуш, сихло хьан ницкъ кхоччург, яла хьан орцах. Сулаев Мухьаммад. Соьх муха эр дара адам? Доьлхучохь бер диттина, сайн хьаште дӀахьадахь, юьртан хьашт кӀел диттина, сайн гӀуллакх хьалхадахь, неханиг тӀаьхьа титта, ас даг чохь бахь сацам, соьх муха эр дара адам? ГӀамара аренгахь, латтанаш лелхачохь, хи доцуш туй багахь, лекъна мотт бестачохь, накъостах лачкъабахь, тӀаьххьара хин тӀадам, соьх муха эр дара адам? Къелло йиш йохийна бӀаьрзе со идаварх, мохо тхов бухийна догӀанехь со висарх, мисканиг тевина, цхьа хьастахь беш тидам, соьх муха эр дара адам? Лулахой цӀа даьгча, сан кийра ца багахь, нехан мохк бегийча, сан дог ца дегадахь, ца хеташ бен дагахь, тӀеэцахь и хаам, соьх муха эр дара адам? Соьгара гӀо оьшучохь дӀахьаббеш бӀаьргаш, соь орцах кхойкхучохь дӀакъовлуш сайн лергаш, со ахь сайн туьйличохь сайх айса беш тоам, соьх муха эр дара адам? Цхьана денна соь ехна, доттагӀчун нуьйр яьхнехь, ам хе дӀабаьхьна, дин байна и виснехь, хӀетте нуьйр юха езна, ас цуьнга бахь кадам, соьх муха эр дара адам? Сайн цхьа пӀелг лазийча, гӀайгӀане со вожахь, кхечунах гӀо дойча, лере ца охьахь, кӀант вийна дагича, ца хилахь бан кадам, соьх муха эр дара адам? Шина вешин барт боьхча, суна вас ца хилахь, йоӀана дас тоьхча, сан дог ца Ӏовжадахь, ткъа бертахь уьш гича, ца хилахь синхьаам, соьх муха эр дара адам? Халла схьакарийна сайн эххаргахь хьуьн чохь, амма шен кӀорнийна цо наха луччохь, хьарам топ хьажийна, ас цунна бахь ца там, соьх муха эр дара адам? Халкъо сайх тешийна, беркат ас ца лардахь, сайн пайда эшийна, ас и ца дебадахь, халкъа чух даггара ца хилахь сан тидам, соьх муха эр дара адам? Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн байтанчех Сулаев Мухьаммадах а, цуьнан кхоллараллех а лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканца хезийла вай.